מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף ע"ד עמוד א', לאמיר אנהייבן די לעצטע צוויי שורות אויף דף ע"ג עמוד ב', זאגט די גמרא, אמר רב, אין מבוי ניתר בלחי וקורה עד שיהא בתים וחצירות פתוחין לתוכו. זאגט רב, ווי אזוי דארף אויסזען א כשר'ע מבוי? ווי אזוי קען איך כשר'ן די מבוי מיט פשוט לייגן א לחי, וואס איז פשוט א פשט א שטיקל האלץ פון די זייט, אדער א קורה איז פשט איינס פון אריבער פון אויבן, ווי אזוי קען איך דאס מאכן? דאס איז דווקא ווען די מבוי זעט אויס אז ס'איז דא צוויי חצירות, און פון יעדע חצר איז דא אינעווייניג צוויי בתים, דווקא אין אזא פאל דאס הייסט א כשר'ע מבוי, און דעמאלטס קען איך עס כשר'ן מיט א לחי אדער מיט א קורה. אבער די מינוט וואס ס'פעלט אין דעם, לאמיר זאגן ס'איז נאר דא צוויי חצירות אבער ס'פעלט אין דעם די הייזער, ס'הייסט נישט דא פיר הייזער, זאגט רב, דאס הייסט נישט קיין כשר'ע מבוי, אין אזא פאל קען מען עס נישט כשר'ן נאר מיט לחי אדער מיט א קורה. איז דער רשב"א מסביר וואס די סיבה פון דעם, פארוואס זאל זיין א חילוק צו איז יא דא צו נישט דא, זאגט דער רשב"א אזוי, אז יעדע זאך וואס א מענטש וויל מאכן זיין פריוואטע עסקים, וואס מער פריוואט דו ווילסט מאכן דיינע זאכן דארטן, מוזטו האבן א בעסערע מחיצה, ממילא דיין חצר וואס דו עסט דארטן, דו שלאפסט דארטן, עס איז ממש א פריוואטע פלאץ פאר דיך, מוזטו האבן געהעריגע מחיצות. מה שאין כן א מבוי וואס איז נאר געמאכט פשוט מער זאלסטו אריינברענגען זאלסטו ארויסברענגען זאכן, אזא זאך קען איך שוין מאכן מיט שוואכערע מחיצות אויכעט. און ממילא זאגט רב, טאמער דער פלאץ איז א פאבליק פלאץ אז מענטשן דרייען זיך דארטן, ס'איז דא צוויי חצירות, ס'איז דא פיר הייזער, ס'איז דא גענוג מענטשן וואס דרייען זיך דארטן, פשט איז דו גייסט נישט מאכן דיינע פריוואטע זאכן דארטן, ממילא אין אזא פאל קען איך זאגן דו קענסט עס כשר'ן מיט א לחי אדער מיט א קורה, מה שאין כן טאמער דו נוצט עס פשוט פאר דיינע אלע אנדערע זאכן, ווייל ס'איז נישט דא גענוג מענטשן וואס דרייען זיך דארטן, ממילא דו פילסט זיך באקוועם דאס זיך צו נוצן פאר וואס דו ווילסט, אין אזא פאל זאג איך נישט אז איך קען עס כשר'ן מיט א לחי אדער מיט א קורה. זאגט די גמרא ושמואל אמר, שמואל זאגט ניין, אפילו בית אחד וחצר אחת דאס איז גענוג, אפילו איך מוז נישט האבן קיין שני חצרות, איך מוז נישט האבן פיר הייזער, נאר ס'איז גוט אז איך האב א חצר מיט א הויז, מיט נאך א חצר, און אפילו יענע חצר האט בכלל נישט אפילו יענע בית, די אנדערע בית האט בכלל נישט קיין חצר וואס גייט אריין צו די מבוי, זאגט שמואל דאס איז מיר גענוג, וויבאלד ס'איז דא גענוג מענטשן וואס דרייען זיך דארטן, דו האסט דיך אליינס, האסט נאך א שכן, זאג איך דאס אליינס איז גענוג, און ממילא קענסטו עס כשר'ן מיט א לחי אדער מיט א קורה. זאגט די גמרא ורבי יוחנן אמר ער גייט נאך ווייטער אפילו חורבה, אפילו עס איז נאר דא א חורבה דארט, ס'הייסט דו האסט דיין חצר מיטן הויז, און אקעגן איבער אדער אפילו אויפן זעלבע זייט איז דא א חורבה, זאג איך וויבאלד מען קען דארטן וואוינען, הייסט עס נאך אלץ א שטיקל פאבליק פלאץ, און ממילא איז גענוג צו כשר'ן דעם פלאץ מיט א לחי אדער מיט א קורה. זאגט די גמרא, אמר ליה אביי לרב יוסף, האט אביי געפרעגט א קשיא צו רב יוסף, אמר רבי יוחנן אפילו בשביל של כרמים, האט רבי יוחנן געזאגט זיין דין אויך ביי שביל של כרמים, דאס הייסט לאמיר זאגן אויף איין זייט איז פשוט עפעס א וועג וואס גייט אריין צו א כרם, איז דאס גענוג צו זאגן מענטשן דרייען זיך דארטן, און ממילא קען איך עס מתיר זיין די מבוי בלחי אדער מיט א קורה, אדער זאג איך ניין, למעשה קיינער וואוינט נישט דארטן, ממילא פשט ביסט אליינס, אויב אזוי קען איך נישט פטר'ן דעם מבוי, קען איך נישט מתיר זיין דעם מבוי מיט א לחי אדער מיט א קורה. אמר ליה האט רב יוסף אים געזאגט לא אמר רבי יוחנן אלא בחורבה דחזיא לדירה, ווען האט ער געזאגט מען קען עס כשר'ן, ווען קענסטו נוצן פשוט א לחי מיט א קורה וואס דאס איז בעצם א שוואכע מחיצה, דאס איז דווקא ביז אזוי ווייט צו א חורבה, דעמאלטס קען איך נאך זאגן אקעי קענסט עס כשר'ן מיט א לחי אדער מיט א קורה. אבל שביל של כרמים, אבער טאמער ס'איז א שביל של כרמים דלא חזיא לדירה איז נישט געמאכט געווארן צו וואוינען דארטן, לא, אויף אזוי ווייט האט ער נישט געזאגט אז דו קענסט כשר'ן דיין לחי מיט א קורה אדער מיט א לחי. זאגט די גמרא, אמר רב הונא בר חיננא האט רב הונא בר חיננא געזאגט, ואזדא רבי יוחנן לטעמיה, רבי יוחנן וואס ער האט געזאגט אז דו קענסט זיך נוצן מיט א חורבה, זאגט ער, ער גייט לפי זיין אייגענע טעם, דאס הייסט, כאטשיג בעצם, דא קען דאך ארויסקומען א מכשול, דער מענטש וועט נעמען פון זיין הויז, אפשר וועט ער אריינטראגן יעצט אריין צו די חורבה, וועט מיינען אזוי ווי מען קען טראגן אינדרויסן אויפן מבוי, וועט ער אפשר צוקומען נעמען א זאך פון זיין שטוב, עס אריבערברענגען צו די חורבה. זאגט די גמרא ניין, ואזדא רבי יוחנן לטעמיה, רבי יוחנן גייט לפי זיין טעם, דתניא, אונז האבן געלערנט, דתנן, אונז האבן געלערנט, אמר רבי שמעון, רבי שמעון זאגט, אחד גגות, ואחד קרפיפות, ואחד חצרות, רשות אחת הן לכלים ששבתו לתוכן. שטייט אין די משנה, עס איז דא א גאנצע מחלוקת וועגן דעם, אבער רבי שמעון זאגט, אז טאמער דו האסט א קרפף, דאס איז פשוט א storage פלאץ, אדער א דאך וואס האסטו, וואס מען קען אריבערגיין פון איין דאך צום צווייטן, אדער חצרות, למשל פלעצער וואס איז נישט געמאכט געווארן צו וואוינען דארטן, איז די הלכה קענסטו טראגן אריבער פון איינס צום צווייטן. דאס הייסט לאמיר עס אביסל מסביר זיין. בעצם, מדאורייתא, וואס די איינציגסטע איסור פון טראגן איז, פון א רשות היחיד אריין צו א רשות הרבים, אדער פארקערט, פון א רשות הרבים אריין צו א רשות היחיד. טאמער איך טראג פון א רשות היחיד צו א רשות היחיד, אדער פון א רשות הרבים צו א רשות הרבים, נישט קיין שום פראבלעם. געקומען חכמים, האבן חכמים געזאגט, אז הגם בעצם רשות היחיד לרשות היחיד מעג איך טראגן, נאר וואס, איך וויל מאכן א גזירה, איך האב מורא אז צוקומען צו טראגן פון רשות היחיד צו רשות הרבים. ממילא האט מען געמאכט א גזירה מ'זאל מאכן א עירוב, איך מוז מאכן עירובי חצירות מיט מיין שכן, ממילא ווען איך טראג אריבער פון מיין חצר וואס איך וואוין דא, מיט נאך א חצר וואס יענער וואוינט דא, מוז איך מאכן עירובי חצירות. אבער דאס איז דווקא געזאגט געווארן אויף א פלאץ וואס איז געמאכט צו וואוינען, אבער לאמיר זאגן דו האסט א דאך וואס איז נישט געמאכט צו וואוינען דארטן, אדער למשל האסט א קרפף, דאס איז פשוט א סטארעדזש פלאץ, אדער האסט א חצר וואס איז נישט געמאכט צו וואוינען דארטן, איז די הלכה דו קענסט טראגן פון איין חצר צום צווייטן, דו קענסט נעמען פון איין קרפף צום חצר, צום דאך, וואס דו ווילסט קענסט עס מישן אלעס איינס צום צווייטן, ווייל עס האט נישט קיין דין אזוי ווי א פלאץ וואס מען וואוינט, און ממילא בעצם קענסטו ארום גיין א גאנצע שטאט, קענסט גיין פון איין דאך אריבער צום צווייטן אזוי אדורך גיין די גאנצע שטאט. זאגט דאס איז וואס דאס איז די חידוש וואס רבי שמעון זאגט, זאגט רבי שמעון אחד גגות, ואחד קרפיפות, ואחד חצרות, רשות אחת הן לכלים ששבתו לתוכן, אבער ולא לכלים ששבתו בתוך הבית, די הלכה איז ווען זאגט רבי שמעון זיין דין, דאס איז דווקא פאר כלים וואס זענען געווען דארטן ערב שבת, הייסט בשעת שבת קומט אריין, זענען די כלי אויפן דאך, אדער אינעם חצר, אדער אינעם קרפף, דעמאלטס קען איך עס טראגן פון איין פלאץ צום צווייטן, אבער צו נעמען א זאך וואס ליגט ביי מיר אין שטוב, עס ארויסנעמען, באיסור, און יעצט גיין טראגן ארום די גאנצע שטאט, פון איין קרפף צום צווייטן, אזא זאך דאס קען איך נישט טון. איז זאגט די גמרא ואמר רב, אויף דעם זאגט רב הלכה כרב שמעון, די הלכה איז טאקע אזוי ווי רב שמעון אז מען קען טראגן פון איין פלאץ צום צווייטן, אבער מיט איין תנאי והוא שלא עירבו, אז וואס? אז דער מענטש האט נישט געמאכט קיין עירוב צווישן זיין הויז מיטן דאך, ווייל לאמיר זאגן דער מענטש וועט מאכן א עירוב צווישן הויז מיטן דאך, קומט דאך אויס אז ער מעג נעמען פון זיין אייגענע רשות פונעם הויז מעג ער ארויסנעמען צום דאך, איז יעצט וועט ער זאגן אה עס ליגט שוין עניוועיס אויפן דאך, ער וועט עס ארומטראגן די גאנצע שטאט, ער וועט זאגן אזוי ווי יענע כלי וואס איז דא געווען ערב שבת טראג איך ארום, מסתמא דאס מעג איך אויך ארומטראגן, און ממילא זאגט זאגט רב, ווען איז געזאגט געווארן דעם היתר פון ר' שמעון, וואס איז דווקא אויף כלים וואס זענען נישט געווען דארטן פון פאר שבת, דווקא אויף כלים וואס זענען געווען דארטן פאר שבת, אבער בתנאי אז ער האט נישט געמאכט קיין עירוב, ווייל טאמער עס איז געמאכט א עירוב וועט ארויסקומען א מכשול. אבל עירבו גזרינן דילמא אתי לאפוקי מאני דבתים לחצר, אבער טאמער מען האט יא געמאכט א עירוב, האט ער מורא אז וואס, אז אפשר וועסטו ארויסנעמען פון דיין אייגענע שטוב וועסטו עס ברענגען צום דאך, און זאגן קוק די א כלי וואס איז דא געווען דאס טראג איך ארום, מסתמא דאס מעג איך אויך ארום טראגן, איך האב עס ארויסגעברענגט אויפן דאך בהיתר. ממילא זאגט רב, ווען איז געזאגט געווארן די היתר, דאס איז דווקא ווען עס איז נישט דא געווען קיין עירוב, מילא עס וועט נישט אויסקומען קיין מכשול, אבער טאמער עס איז יא געווען א עירוב עס קען אויסקומען א מכשול, דעמאלס איז נישט געזאגט געווארן די היתר פון ר' שמעון. מה שאין כן ושמואל אמר, שמואל זאגט בין עירבו בין לא עירבו, נישט קיין חילוק צו מען האט יא געמאכט א גזירה, נישט קיין חילוק צו מען האט יא געמאכט א עירוב, נישט קיין חילוק מען האט נישט געמאכט קיין עירוב, זאגט שמואל איך האב נישט מורא דערפון, ער ווייסט די זאך באלאנגט צו די הויז, דאס איז יעצט געקומען פון דעם שטוב מילא ווייסט ער דאס טאר איך נישט טראגן, די זאך איז דא געווען ערב שבת מילא דאס טאר איך יא טראגן, ס'וועט נישט ארויסקומען א מכשול. איז לייגט די גמרא צו, וכן אמר רבי יוחנן הלכה כרבי שמעון, רבי יוחנן זאגט אויכעט, הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון, בין עירבו, בין לא עירבו, סיי צו מ'האט יא געלייגט עירוב, סיי צו מ'האט נישט געלייגט עירוב, ס'הייסט אפילו דו האסט געלייגט א עירוב האב איך נישט מורא ס'וועט ארויסקומען א מכשול דערפון. זאגט די גמרא, אלמא זעסטו דאך פון דא, לא גזרינן דילמא אתי לאפוקי מאני דבתים לחצר, אזוי ווי דו האסט נישט מורא אז עס ארויסנעמען א זאך פונעם הויז אריין צום חצר און יעצט וועסטו טענה'ן אה איך קען נישט נעמען פון איינעם צום צווייטן, די זעלבע זאך הכא נמי לא גזרינן דילמא אתי לאפוקי מאני דחצר לחורבה, האב איך נישט מורא לפי רבי יוחנן עס וועט אויסקומען א מכשול אז דו וועסט ארויסנעמען א זאך פון דיין אייגענע הויז עסט עס ארייננעמען צו די חורבה, און מילא פארשטיי איך זייער גוט וואס רבי יוחנן האט געזאגט אז ווען דו האסט דיין אייגענע הויז, דו האסט דיין אייגענע חצר, און די הויז אקעגן איבער דיך אדער אפילו אויפן זעלבע זייט איז א חורבה, קען איך נאך אלץ מאכן עירובי חצירות, און איך קען נאך אלץ לייגן א לחי אדער א קורה און מיט דעם מתיר זיין די מבוי. איי אפשר וועט ארויסקומען א גזירה דאס נעמען פון דעם הויז אריין צו דעם חורבה, וואס דאס טאר איך דאך נישט מאכן, אויף דעם זאג איך ניין, אויף אזוי ווייט האב איך נישט מורא, אזוי ווי לגבי די חצר, לגבי די קרפף, לגבי די גגות, זאגט ער איך האב נישט מורא, אפילו מען האט געמאכט א עירוב, די זעלבע זאך דא אויך, איך האב נישט מורא דו וועסט ארויסנעמען פונעם הויז, עס עס אריינברענגען צו די חורבה. איז דערציילט די גמרא יתיב רב ברונא וקאמר להא שמעתא, איז די גמרא גייט יעצט צוריק אויפן פריערדיגן דין פון שמואל, שמואל האט געזאגט א הלכה, אפילו דו האסט דיין אייגענע הויז מיט א חצר, אקעגן איבער וואוינט נאך א מענטש אבער ער האט נישט קיין חצר, זיין הויז איז ממש אריין צום מבוי, האט שמואל געזאגט אז מען קען נאך אלץ לייגן א לחי אדער א קורה, דאס אליינס איז גענוג. זאגט די גמרא, אמר ליה רב לעזער, האט רב לעזער בר בי רב, האט רב לעזער בר בי רב געזאגט, אמר שמואל הכי, האט שמואל טאקע געפסקנט אזוי? דו זאגסט מיר, דו רב ברונא זאגסט מיר, אז שמואל האט געפסקנט אזוי, אז דו קענסט נעמען אפילו יענער שכן זיין הויז האט נישט קיין אייגענע חצר, נאר וואס, פשוט נישט דא קיין צוויי הייזער אין יעדעם חצר, ס'נישט דא אפילו צוויי חצרות, זאגסטו מיר אז וואס, אז מ'קען כשר'ן דעם מבוי מיט א לחי אדער קורה. האט שמואל דען אזוי געזאגט? האט ער טאקע אזוי געפסקנט? פארוואס וואונדערט ער זיך? האט ער געזאגט אמר ליה אין, האט רב בונא געזאגט יא, אזוי האט ער גע'פסק'נט. אמר ליה האט ער געזאגט, אחוי לי אושפיזא, ווייז מיר וואו שמואל וואוינט, איך דארף אים גיין פרעגן, עס מאכט נישט קיין סענס. אחוי ליה האט אים טאקע געוויזן. אתא לקמיה דשמואל איז געקומען פאר שמואל, אמר ליה האט אים געפרעגט, אמר מר הכי, האסט דו שמואל טאקע געפסקנט אזוי, אז אפילו ס'איז נישט דא קיין שני בתים אין א חצר מיט נאכאמאל שני בתים אין א חצר, נאר וואס, יענעמ'ס הויז איז אפילו אריין אריין צו די מבוי, ער האט אפילו נישט קיין חצר, האסט דו געזאגט אין אזא פאל אז איך קען מתיר זיין בלחי אדער מיט א קורה? אמר ליה אין, האט שמואל געזאגט יא, איך האב טאקע מתיר געווען. פרעגט אים, והא מר הוא דאמר לנו בעירובין אלא כלשון משנתינו, דו ביסט דאך דער וואס האט אונז געזאגט אז לגבי עירובין מוז איך מדייק זיין אונזער משנה פונקטליך די ווערטער אזוי ווי ס'שטייט, און ס'שטייט דאך אין די משנה שהמבוי לחצרות כחצר לבתים, די משנה דף ע"ג עמוד ב' האבן מיר געלערנט אז שטייט די ווארט אז מוז זיין שהמבוי לחצרות הייסט בלשון רבים כמבוי לבתים, ס'מוז זיין דאפלט, און ממילא פרעגט אים ווי אזוי קענסטו זאגן אז אפילו ס'פעלט דא, נאך אלץ זאג איך מ'קען מאכן כשר'ן דעם פלאץ מיט א לחי אדער מיט א קורה, דו ביסט דאך דער וואס האט געזאגט מ'דארף מדייק זיין קלאר די ווערטער פון די משנה, די משנה שטייט חצרות, זעה איך כאטשיג מוז זיין כאטשיג צוויי חצרות, און שפעטער דארף זיין בתים, עס דארף זיין צוויי הייזער אין יעדע חצר, מילא פרעגט אים, וויאזוי קענסטו זאגן אז אפילו אין אזא פלאץ וואס יענער האט אפילו נישט קיין חצר, נאר זיין הויז גייט גלייך אריין אין די מבוי, זאגסטו אז מען קען כשר'ן דעם מבוי מיט לחי מיט א קורה, מען דארף דאך מדייק זיין די משנה, די משנה שטייט חצרות בלשון רבים, מילא וויאזוי קענסטו מיר זאגן אזא זאך? זאגט די גמרא, אישתיק איז שמואל געבליבן שטיל. איז פרעגט די גמרא, פשט מיט דעם וואס איז געבליבן שטיל, קיבלה מיניה או לא קיבלה מיניה? ווען ער איז געבליבן שטיל פשט איז, האט ער געזאגט, איך הער דיין טענה, איך בין אפשר מסכים מיט דיר, אדער זאגט ער פשט, ער האט פשוט נישט געוואלט ענטפערן, אבער למעשה האט ער נישט מקבל געווען, ער האט זיך אלץ געהאלטן ביי זיינס, אז ס'מוז נישט זיין אזוי ווי אונז האבן געלערנט, ס'מוז נישט זיין צוויי חצרות מיט שני בתים אין יעדע חצר. זאגט די גמרא תא שמע, די גמרא פרובירט צו זען וואס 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 האט שמואל למעשה געהאלטן, זאגט די גמרא תא שמע דההוא מבוי ס'איז געווען א מבוי דהוה דייר ביה וואס איז געוואוינט דארטן אייבוס בר איהי, די מענטש אייבוס בר איהי איז עביד ליה לחייא ושרי ליה שמואל, סאו עס האט אויסגעזען אזוי, ס'איז געווען דער מענטש דער אייבוס בר איהי ער האט געוואוינט דארט אין א חצר, יעצט אויך אין יענע חצר איז און שפעטער געווען א מבוי, שפעטער ס'הייסט אין זיין פלאץ איז געווען א הויז מיט א הויז, איינס האט ער געוואוינט מיט א שכן, אקעגן איבער געווען נאך א הויז מיט א בית מדרש מיט א שול, און ממילא האט די גמרא געהאט א פראבלעם, לכאורה דא זעה איך דאך וואס, ס'איז געווען פשוט צוויי הייזער, ס'איז בעצם געווען צוויי חצרות, ס'איז געווען אין איין חצר געווען צוויי הייזער, אין די אנדערע חצר איז נאר געווען איין הויז, ווייל ס'איז געווען א שול אויך, די שול איז דאך נישט קיין הויז, און ממילא פרעגט די גמרא האט אים געזאגט, וואס איז די הלכה דא, קען איך דא מתיר זיין בלחי מיט א קורה? זאגט די גמרא ושרי ליה שמואל, שמואל האט אים מתיר געווען און געזאגט אפילו עס איז נישט דא קיין צוויי בתים אין יענעם חצר, ס'איז נאר דא איין הויז, נאכאלץ מוז נישט זיין אזוי ווי קלאר צוויי חצרות מיט צוויי הייזער נאר ס'איז גענוג האסט איין הויז דאס איז אויך בסדר. דערציילט די גמרא, אתא רב ענן, ווען נאך נישט נאכן פטירה פון שמואל איז געקומען רב ענן, שדייה האט אראפגענומען די לחי, ער האט געטענה'ט ניין, אזא פלאץ קען איך נישט מאכן עירוב, אזוי קען איך נישט מתיר זיין דעם מבוי, ווייל למעשה פעלט די הויז, ס'איז דא א שול טאקע אבער די שול איז נישט קיין הויז, נישט קיין עפעס נישט קיין בית, ס'איז טאקע עפעס א פלאץ אבער דאס הייסט נישט קיין בית, פשט קיינער וואוינט נישט דארטן, און ממילא אזא מבוי קען מען נישט מאכן אזוי די לחי, קענסט נישט כשר'ן מיט א לחי אדער מיט א קורה. אמר, האט אייבוס, דער וואס האט דארטן געוואוינט, האט אים געזאגט אזוי, מבואה דדיירנא ביה, די מבוי וואס איך האב געוואוינט דארטן, ואייתינא משמיה דשמואל, און איך האב געטראגן דארטן על פי די פסק פון שמואל, ס'הייסט שמואל האט מיר געזאגט אז אפילו ס'פעלט דא בעצם א הויז, מעג איך טראגן אין דעם פלאץ, איך קען עס מתיר זיין מיט די לחי וואס איך האב געלייגט. האט אים געזאגט, נסיב רב ענן בר רב נשדיה מאן, קומסט דו און דו נעמסט עס אראפ, וואס הייסט, שמואל האט מיר קלאר געזאגט אז ס'איז בסדר, אז איך קען נוצן דעם לחי, ס'איז גוט אזוי, אפילו בעצם ס'פעלט דא, למעשה קען איך עס נוצן אזוי, מילא פרעגט אים, קומסט דו רב ענן, דו נעמסט עס אראפ, שמואל האט דאך קלאר געזאגט אז ס'איז בסדר. מילא פארוואס האט די גמרא געברענגט די מעשה? די גמרא געוואלט ארויסברענגען זעסטו דאך פון דא אז שמואל האט גע'פסק'נט, אפילו נאכדעם וואס מ'האט מיר געהאט געפרעגט לכאו' פון די משנה זעה איך אז איך מוז האבן שני חצרות וואס יעדע חצר האט צוויי בתים, זעה איך נאך אלץ אז שמואל איז ווייטער געגאנגען פסק'נען אז וואס ניין אפילו ס'פעלט איז נאך אלץ בסדר, און מילא האט די גמרא געוואלט ברענגען א ראיה פון דעם אז טאקע ער האט געהערט אבער ער האט נישט אנגענומען, ער איז נישט געבליבן שטיל ווייל ער האט געהאט מודה געווען, נאר וואס, ער פשוט ער האט זיך געהאלטן זיינס, ער האט זיך נישט געוואלט פארענטפערן מאיזשהו טעם, אבער נישט אז ער האט מסכים געווען, ווייל זעסט דאך די מעשה איז געווען ממש בסוף חייו פון שמואל, און נאך אלץ האט שמואל געזאגט מען קען עס מתיר זיין מיט א לחי כאטשיג וואס בעצם פעלט דא א הויז. זאגט די גמרא שמע מינה לא קיבלה מיניה. זאגט די גמרא ניין. לעולם אימא לך קיבלה מיניה, אין אמת'ן אריין וועל איך דיר זאגן אז וואס, אז בעצם שמואל האט טאקע מודה געווען, און ער האט געהאלטן טאקע אז איך מוז האבן ביידע, איך מוז האבן צוויי חצרות מיט יעדע חצר זאל האבן צוויי הייזער. נאר וואס, והכא חזנא הוא דהוה אכיל נהמא בביתיה, דא איז געווען אז דער חזן ער האט געשלאפן, ער האט געגעסן האט ער געגעסן אינדערהיים, ס'הייסט דער חזן פון די שול האט געגעסן אינדערהיים, אבער ואתי בית בבית כנישתא, ער האט אבער געשלאפן איז ער אין בית מדרש, דאס הייסט דער חזן, ס'איז געווען אין דעם שול איז געווען עפעס א חזן, וואס דער חזן געשלאפן איז ער אין בית מדרש, אבער געגעסן האט ער אינדערהיים. יעצט ואייבוס בר איהי סבר מקום פיתא גרם, דער אייבוס בר איהי האט געמיינט אז דער שמואל האלט באמת די מקום פיתא גרם, די פלאץ ווי א מענטש עסט, בעצם דאס איז די עיקר פלאץ, און ממילא דער גבאי, דער חזן ער האט דאך געגעסן ביי זיך אינדערהיים, פשט איז מיט דעם וואס ער האט געשלאפן אין די שול האט ער גארנישט צוגעלייגט צו די שול, און ממילא האט ער געטענה'ט, בעצם אפילו בעצם דא פעלט נאך א בית, ס'פעלט נאך א הויז, ווייל ס'איז נאר א שול, אבער זעהסט דאך שמואל האט עס מתיר געווען, איז דאך א ראיה אז ס'פעלט נישט, ס'מאכט נישט אויס אז ס'פעלט א הויז. און ממילא האט ער געהאט טענות, וואס נעמסטו אים אוועק דעם עירוב? נאר זאגט די גמרא, ושמואל לטעמיה, אבער אין אמת'ן האט ער געמאכט א טעות, ווייל ושמואל לטעמיה דאמר מקום לינה גורם, שמואל האט געהאלטן אז וויבאלד דער חזן ער געשלאפן דארטן, פשט איז מען גייט אייביג אזוי ווי מ'האט שמואל געברענגט פריער אז מען גייט לויטן פלאץ ווי דו שלאפסט, און ממילא וויבאלד דער חזן איז געשלאפן דארטן איז פון די שול איז געווארן א בית, פשט איז שמואל האט נישט מתיר געווען דארטן אפילו עס האט געפעלט א הויז, ניין שמואל האט אנגעקוקט דעם שול וויבאלד דער חזן ער איז געשלאפן אין שול האט אנגעקוקט דעם שול ווי א בית, ממילא קומט אויס אז פון איין זייט האב איך צוויי בתים מיט א חצר, און פון די אנדערע זייט האב איך אויך צוויי בתים מיט א חצר. איי פארוואס רב ענן פארוואס האט ער געזאגט אה מען קען שוין נישט נוצן דעם עירוב, פארוואס קען מען שוין נישט נוצן די לחי וואס מען האט דא געלייגט, איז נישט ווייל ער האט זיך געקריגט, נאר פשוט דער חזן האט אויפגעהערט צו שלאפן דארטן, און ממילא איז אויסגעקומען יעצט א פראבלעם אז די שול ווערט צוריק אויס בית, אז ס'ווערט אויס בית, פשט איז האב איך אויף איין זייט טאקע צוויי הייזער מיט א חצר, אויפן אנדערע זייט פעלט מיר אבער, כ'האב נאר איין בית, וועגן דעם האט ער אפגעהאקט די מחיצה, וועגן דעם האט ער געזאגט די לחי וואס מען האט געלייגט דארטן, דאס איז נישט כשר. ווייל בשעת ווען שמואל האט געלעבט דעמאלטס פשט איז יענער געשלאפן דארטן, און ממילא האט שמואל געטענה'ט דאך מקום לינה דאס איז עיקר, אויב אזוי קומט אויס איך האב צוויי בתים, ממילא האב איך צוויי בתים אויף יעדע זייט, מיט יעדע זייט האט א חצר איז בסדר צו טראגן דארטן. מה שאין כן רב ענן האט געזען אז שפעטער דער חזן האט אויפגעהערט צו שלאפן דארטן, פשט איז האב איך נאר נאך איין הויז, אז איך האב נאר איין הויז אויף איין זייט קען איך עס מער נישט מתיר זיין בלחי אדער מיט א קורה, און ממילא זאגט די גמרא וואס שמואל האט חוזר געווען צו נישט, פון די מעשה קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה.